Lantern asin Parade of Lights pigkondusir sa Sorsogon City. Mantang munisipyo kan San Vicente sa Camarines Norte, garon naging Christmas Village, huli sa mga Christmas decors kaini. Uyan istorya ni Don Jimenez. Naging makulor asin panunin sorpresan pigundusir na Lantern and Parade of Light na naglibot sa Sorsogon City na pinanginotan kan Sorsogon State University. May hiling sa paradaan man iba-ibang magagayo na parol na ginibok ang mga estudyante gamit ang indigenous materials. Yaon man ang mga karakter gikan sa anime, mga pelikula, comics asin iba pa na pigpartisiparan bako sa nakan mga estudyante kundi magin kan mga paratukdo. O beheto subot kan aktibidad na ipahiling ang pagkasararo kan gabos na campuses kan nasambitan ng aktibidad. Igwa manin magagayo na parol asin giant Christmas tree sa laog kan eskwelahan na bukas sa publiko pun alas 6 hasta alas 10 nin banggi. Daima nagpahuri ang banwaan ni San Vicente sa Camarines Norte sa mga pailaw ngunyang Christmas season. An sa Indakayang munisipyo, iyo mismo ang nagsisirbing mala Christmas village huli sa magagayo na Christmas display. Apara kaya sa Tunnel of Lights, tampok man ang picture-perfect na Christmas tree. Nagliliwanag ang Municipal Plaza hasta alas 10 nin bangki, matang pwedeng laoman ang mas halawig na oras kaini sa Christmas sa New Year's Eve. Ini si Don Jimenez, Balitang Bicolandia.